Kui keegi mõtleb palkmaja ehitamise peale, siis praegu on just õige aeg metsas palgid välja valida. Traditsioonide järgi peaks ühe palgipuu vanus olema vähemalt 150 aastat vana. Millised on aga teised nüansid, kuidas ühes puust metsas saab palkmaja, sellest tänases saates räägimegi. Saates käime ka külas palkehituse firmal ja vaatame, kuidas käib tänapäeval palkide töötlemine ja palkmajade ehitus. Juba keskajal teati seda, et korralikul tarbepuitu tuleb raiuda talvel, mitte kevadel ega suvel. Ja isegi juba Caesari arhitekt Vitruvius on selle ära märkinud, et talvisel ajal raiutud puu on ainuõige mööbli ja elamute valmistamiseks. Aga miks see nii on siis? Miks ta nüüd on? Seda on ju märgatud muidugi ka hiljem ja ka Põhjamaades on päris põhjalikult uuritud seda. No varem arvati, et talvel raiutud puidus on vähem niiskust ja et see tõttu ta on kuivem, kõvem ja vastupidavam. Tegelikult asi on vastupidine. Talvel on puidus niiskust rohkem, kuid küsimus on, tähendab, rakkusisaldustes. Talvel on vähem suhkruid, mis on just seentele toitaineteks. Vähem suhkruid puidus. Samuti ei liigu talvel putukaid, kes seenteosed viivad ringi. Seened ise ei arene talvel. Ja põhiliselt sellest on see tingitud, et puidu rakumahla koosseis on teine ja haigused ei levi. Kaks asja. No millised kuud need on, mille vältel siis oleks hea puid raiuda metsast? Tähendab, jah, detsember, alates detsembrist, detsember, jaanuar, veebruar. Nüüd on kõige rohkem on tehtud katseid Põhjamaades ja juba 19. sajandil tehti koormuskatseid ühesõnaga puidu purunemise peal. Ja siis leiti, et detsembris raiutud puit, just ütleme detsembri teisel poolel raiutud puit, see on selgelt tugevam kui jaanuaris ja veebruaris raiutud puit koormuskatsetel. Ja siis on samuti Põhjamaades, Rootsis on tehtud vähemalt üks katse, mida ma olen lugenud, kus on siis üks ja sama puit või ühes samast metsast võetud puit ja enam vähem sarnaselt valitud, on tehtud 16-aastane katse mädanemise peale ja siis on ka selge, et mädanikule on vastupidavad olnud just need puud, mis on, või see puit, mis on raiutud detsembri teisel poolel. Nii et detsember tundub olevat siis see kõige sobilikum? Tähendab katsete põhjal küll, aga rahvapärimus räägib muidugi väga mitmesugust juttu. Ütleme, seda teatakse jah, et detsember, jaanuar, veebruar, aga millegi pärast siin Eestimaal peetakse kõige paremaks tarbepuidu raiumise ajaks rahvapärimuses küünlakuud, veebruari. Aga on ka väga mitmesuguseid muid pärimusi. No näiteks Harjumaal on selline pärimus, et jõulude ja uue aasta vahel ei tohi tarbepuud raiuda, et siis tuleb unt karja. Aga Järvamaal on vastupidi, et tarbepuu tuleb raiuda just jõulude ja uue aasta vahel. Nii et võtta kinni. Puidu kuivatamine on tegelikult pool puidu vastupidavusest. Kui on valesti kuivatatud, siis ei ole sest õigest raiumisajast õieti kasu. Kuidas on puidu traditsiooniliselt kuivatatud? Kuivatamisviisid, mis on ütleme nagu vanemast ajast pärit ja õpetustes ütleme laudseppadele ja tisleritele, siis puitu kuivatati nii on et kõigepealt tuli ta ära koorida ribaliselt, et ta aeglasemalt kuivaks. Ja alles siis järgmisel aastal siis kas siis tahutakse ära
või siis kooritakse need ribad siis lõpuni ühendaga ära, nii et ta võimalikult aeglaselt kuivaks. Teine asi oli see, et treimise jaoks varutud puitu seda soovitatakse hoida kuu aega vees kõigepealt. Ja no, et ta vist ühtlaselt, võimalikult ühtlaselt ikka niiskus sisse tõmbaks, sest et tähendab värskelt raiutud puidul see niiskus on ju ka jaotatud erinevalt, eks ole. Pinna peal sisse sees ladva pool kännu pool on erinevalt, no, et ta võimalikult saaks ühtlaselt niiskuse sisse võtta ja siis kuivatatakse aeglaselt. Mis aeglane kuivatamine tähendab? Kui on tarbe puu, siis hokkas puud kõigepealt laoti virnadesse, kui ta oli juba tahutud. Ja siis ta pidi seisma vähemalt 2 aastat, niimoodi kaetuna vihma eest varjus. Siis laoti need virnad niimoodi ümber, et sisemised puud saaksid või valgid või prussid väljapoole, välimised sissepoole ja ka küljed keerati ringi, no, et oleks võimalikult ühtlane. Ja vaat siis alles saeti ta plankudeks või laudadeks. Ja siis arvati ka seda muidugi, et kust puud võtta, noh, kus on kvaliteetsem puit ja jällegi rahva kogemuste põhjal siis kõige kvaliteetsem männipuit kasvab kuivadel Nõmme liivadel. Aga kõige paremat kuusepuitu pidi saama just sooserval kasvavatest kuusikutest. No, seal on veel mingi mitmesuguseid selliseid arvamusi, näiteks, et põhjapoolne külg on puul tugevam, ta on nagu karastunud rohkem ja soovitatakse isegi maja ehitamisel need puu põhjapoolne külg no, langetamisel ära märkida, et siis maja ehitamisel see palgi põhjapoolne külg pandaks väljaspoole. No, igasuguseid vigurid on tehtud kuni selleni, et näiteks on kuivatatud isegi sõnniku sees. Ja veel on siis teada, et on isegi kasutatud sellist meetodit, kus on kaevatud kas siis maa sisse või sõnniku sisse latva allapoole. See pidi veel parema kvaliteedi kuivatamisel andma. Nii, me hetkel oleme siin ühes männitukas Haapsalu lähistel, et no, kui siin ringi vaadata, siis kas silma järgi võib ka juba ära öelda, milline puu sobiks paremini ehituspalgiks, milline mitte? Kui nüüd võtta seda vanarahva tarkust, kõigepealt muidugi tarbepuu valikul koputati puu läbi, kui ta niisuguselt õõndsalt kõmas, ta võis olla sees tühi. No, olid nii nagu kaevumeistrid või vitsaned meistrid, kes oskasid vitsadega otsida vett, nii olid ka spetsiaalsed puuasjatundjad, kes juba selle puule koputamisega oskasid öelda, kas on hea puu või ei ole. Ja kui ta maha võeti, siis kõigepealt tuli ka koputada mõlemasse otsa, ta pidi panema, siis teda puu tuli panna puust alustele, võibolla notid ära saagida, panna sinna aluste peale. Üks meister siis koputas ühest otsast, teine kuulas. Nüüd mida selgem see kaja oli ja heledam, seda parem on see puidu kvaliteet või peeti siis seda paremaks. Kui selline kaja oli kas siis kume või seda üldse ei olnud, see tähendas seda, et puidu sees on ilmselt tühimik, võibolla mädanik ja võibolla seal pragusid. Nii et selliselt määrati. Aga enne kui üldse puud valida, no, siis olid ka sellised, no, näiteks Rootsi 19. sajandi käsiraamatutes on selline õpetus, et mändi valides tuleb vaadata, et tal oleks korralik paks korp. Kas siin on selliseid mände? Ja üleval pool see korp peab minema ühtlaseks, kollaseks, kooreks ja kõige lõpus siis peab ümber puu selle kollase koore peal ühtlaselt sellised
Noh, nagu helbed või koorelindid, koore sellised tükikesed õljuma siis. No on sellised puid küll, jah. Kuuske muidugi valiti ka selliselt, et ta peab olema täiesti terve, seal ei tohi vaigu jooksu olla. Kuuske on muidugi üldse raskem valida. Ega siis praegu tööstuslikult muidugi keegi niimoodi ei vali, eks ole. Nad lähevad kõik ühte unikusse elektrisest kuivatest läbi ja saetakse nad ära. Aga no kui keegi tahab ja kindlasti neid mehi Eestimaal on ja tuleb juurde, kes endale ise ehitavad palkmaja, kes ise teevad ka kõik mööbli, no siis mõnda asja võiks siis tähele panna, eks ole, et tõest vanadest õpetustest ka. Kui me ennist rääkisime sellest, et milliseid puid metsast välja valida, et need ehitusse edasi saata, siis nüüd oleme siin palkehituse firma õue peal ja meie selja taga on palgivirnad. Et kaua need siin juba seisnud on? Noh, antud virn, mis me näeme, on ütleme kahest aastast alates on osa on üks aasta seisnud, et palgid, mis meile tulevad, seisavad peale koorimist umbes ühe aasta vähemalt enne, kui me neid hakkame siis kasutama ehituses. No võtta, et see koorimise protsessi, seda me ei saa kahjuks näidata. Kahjuks eks, jah, see tänavu aastane varumine alles algab ja selline kuskil märtsikuuses on siin tugevad koorimisprotsessid ja me praktiliselt ostame märtsi-aprilli kuuga oma aastase tootmisvajaduse kokku ja kõik see ehituspalk on kõik talvine palk. Et... Mis moodi see asi käib siis, et metsast võetakse palgid puud maha ja siis müüakse laiali, kes kuhu, kes tahab ühesõnaga ja mis siis edasi nendest palkides saab? No eks tänane seis on see, et ikkagi tekivad omad sidemed ja omad siis nagu need metsas varujad ja ka meil on üks väga hea partner on Lõuna-Eestis, kelle kaudu me siis võib-olla siin isegi 90% oma materjalidest kokku ostame juba siin üle 15 aasta. Ja eks tema juba teeb seal vastavalt meie vajadusele, teeb ka siis selle metsast tuleva palgisees valiku, et milleks ta siis läheb, kas ta läheb massiivseks ehituspalgiks või siis läheb ta saematerjaliks ja noh, esimene selektsioon on seal. Ja siis kui ta tuleb meile, kui me oleme teda ära koorinud, siis juba koorimise ajal me ka veel selekteerime, osa palke lähevad uuesti saagimisele, osa lähevad siis nii nagu me näeme siin virna ja jäävad oma aega ootama. Teie kujutate palke looduslikul viisil, nii nagu peab? Mitte alati. Ja tänane elutempo on ikkagi niivõrd kiire ja ka rahaliselt on see materiaalselt see on suur ressurss, mis sul peab seisma. Et kasutame ka ikkagi seda kiirkuivati meetodid, et osa materjale ikkagi tuleb läbi kuivati. Ka need, mis lähevad pärast palkmajad ehitamiseks? Jah, ka massiivpalk. Lihtsalt see kuivatusprotsess on palju pikem kui siis väiksema ristlõikega materjalid. Et, no, kui see looduses on, ta tuleb kuskil on 25% või isegi rohkem see niiskus, siis et ehituspalgiks teda saada, ta peaks olema alla 20% igal juhul, et siin kuskil 6-7-18% on see, millega, mis meie siin opereerime. Nii, aga järgmise katuse all on tööprotsess pooleli. Jah, et lähme vaatame äkki sinna ka siis, jah? Jah, teeme just. Nii. Siin katuse all on palju saepuru, et mis siin tehakse? Siin on siin nüüd siis järgmine etapp sellest käsitöö palkmaja ehitamisest, et palk on kooritud, ta on kuivanud ja nüüd tuleb siis võtta see veel see viimane kaks kasvuaastat me üritame siis maha võtta. Kui vanasti võeti seda ainult nii meistriga käsitsi, siis meie oleme, noh, mitte ainult meie, vaid tänapäevased meetodid on sellised, on tehtud üks elektriline käsitööriist. Ehk siis me preesime ja tekivad sellised nagu kartulikrõpsud, sellised sipsid. Ja ega me väga täpselt ju ei saa seda mõõta, seda kahte kasvuaastat, et mis on siis nagu selline
kehvem puit ilmastiku mõjudele. Et noh, nii tunde järgi me selle võtame maha ja siis me natukene sirutame neid oksakohti siin, saeme sirgemaks ja valmistame nagu ette, et teda siis seina varama hakata. Ja see materjal, kõik, mis siit järgi jääb, see ei lähe mitte kuskile kaotsi, see läheb obuse tallidesse. Meil on siin kõrval väga hea koostööpartner on Ruila tallid ja lõvi osa lähebki nendele obustele alla. Ja obuste alt ta käib läbi, siis obuse sõnnik on teatavasti selline suhteliselt kuiv, siis ta on segatud obuse sõnnikuga, see saepuru, siis ta läheb veel lehmalauta. Käib veel lehmalaudast ka läbi ja siis ta ükskord jõuab kuskile põllu peale väetiseks. Nii et looduses on tal igavane ringkäik. Väga orgaaniline. On väga orgaaniline. Kas te käite ja koputate ka, et ma kuulsin, et võib peab olema võib hea koputa. Kõla? Et kui puit on kuiv, siis tal tekibki see kõla sisse. Märk puit kobiseb, aga kui puit kõlab. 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 Just. Ja noh, männipuu on üldse väga hea kõlaga, et väga palju muusikariistu kasutavad just männi. Need kõlalauad on männipuust tehtud. Kuusest tehakse ka. Ja puidul on veel üks huvitav omadus, mida alati ma rõhutan, et puidul on see omadus, et puit ei akumuleeri külma. Küll aga akumuleerib sooja. Et kui te näiteks suvemaja omale teete, lähete nädala lõpul oma suvemajasse ja teete tule alla, siis natuks ajapärast teil on kohe tuba soe. Ja siis kui mõnus olla. Aga kui teil on kivimaja suvilaks tehtud, te võite teda kaks päeva kütta, kui te hakkate ära tulema pühapuu õhtul, siis juba natuke isegi on soe. Nii ongi. Et see on see puidu üks. Ja kui käsi vastu panna, siis on ju soe, eks ole katsutud. Kui vanad need puud on olnud? Need on ikkagi üle 100 aasta kõik, et siin on kuskil 150-160 aastat selle ämeduse peale. Et noh, me oleme siin neid lugenud, et vahest on ikka päris tõsise vanusega asju on olemas. Aga kas te sellisel arhailisel meetodil ka neid töötlete, ma ei tea, kirve ja soega? Või? Me oskame seda teha. Oskate? Me mingid fragmendid võime teile näidata, aga jällegi tuleme selle kapitalismi juurde ja selle majanduse juurde, et turul ellu jääda, siis sa pead seda mehaniseerima ja seda inimfaktorit võimalikult väikses viima. Samas me säilitame ikkagi selle toote puhul siis nagu sellise käsitöö käekirja, et ta on ikkagi, noh, ta ei ole mitte masintoode, vaid ta on ikkagi käsitsi toodetud, kuna ta oma selle naturaalsuse säilitab, eks ole. Et ta ei ole ükski majadetail ei ole sama kujuga, et iga üks on oma naturaalse kujuga, lihtsalt nad on oma vahel kokku pandud. Väga tore, siis lähme vaatame sinna suurde halli, nüüd, mis seal toimub. Ja. Ja. Nii, Ants, me oleme jõudnud nüüd siia halli, kus käib siis majade kokkupanek juba. Ja, ja sealt õuest on palgid siia virna jõudnud. Siin on nüüd näha, see on, sealt on jõudnud nad siia, on siis ootavad oma järge, siit juba siis palkmeister valib, millist jämedust, pikkust, millise kujuga tal täpselt vaja on, siis siit läheb juba edasi sinna tootmise poole peale, kus meil on täna on üks moderne projekt Soome suuremat sorti suvila. Siin on üks elumaja, mis läheb Eestisse ka, fundament on valmis ja kogu palkosa on valmis toodetud, et nagu transporti valmis ja niiviisi me pakime kõik oma majad, korra ehitame selle palkosa kokku ja siis võtame lahti, pakime ära, numerdame ära ja on valmis nagu püstitamiseks. Ja need augud siin siis on no, selleks, et... Need on salatapipulgad ja osa auke on siis juba elektrikaablite jaoks. Valmis. Siin on eri kujuga me märgime rohelisega alati oma majas. On, mis on elektriavad, kuhu siis nagu salatapipulka ei tohi lüüa. Et see on teada, et siia tulevad siis elektrikaablid sisse. Et siin on nüüd siis üks palk, mis on juba korra seina peal käinud. Ta on vara sirkliga on ära märgitud siis tema langetamise see sügavus. Ehk siis jooned on kõik peale tõmmatud. Esimene saagimine on tal juba ka ära tehtud. Ja jälle, nagu me rääkisime, et me kasutame väga palju siis tänapäevased meetodid. Siin on ka siis üks elektriline käsitööriist, millele on siis jälle ise välja mõeldud mingisugune frees, et saada see varapõhi ilusti kumeralt tühjaks
jälle seda sama laastu, mis me siin ümberringi näeme, see on ikka siis jälle hobused. Hobused tunnevad sellest teadmeelt, et nagu mu üks sõber ütleb, et oleks vaja hobusele uued linad ja siis ta tuleb viib ära selle saevaru. Kui nüüd vaadata seina peale, siis see sama asi, millest me ennem rääkisime, et vanasti tehti kunagi oli, esimene asi hakkas oli lahtine vara, ehk siis teisi sõnul siit võis ka isegi läbi näha. Ja et ta tihedaks saada, siis löödi kas siis algul sammalt, hiljem ka takku siia vahele. Aga meil on siis tegemist praegu siin kinnise varaga, kus varapind on, kõik on suletud ja sinna sisse siis tuleb, kasutame lambavilla, võime ka sammalt kasutada linavilti ja on siis ka üks Saksa firma toodab, on nad nimetavad ökovill, on klaaskiuna. Nii et tegelikult on see tootevalik, mida siia vahele panna, on üsna seinas seina, et kõik asjad sobivad. Et siin võib olla vahele veel seda öelda, et samal on üks huvitav asi, et minul on üle 40 aasta kogemus nende majadega, et siin on nüüd, eks ole, selle uuega tegemist, aga alustasime mina ka noore mehena, noore poisina just majade teisaldamist ja vanade majade lahtivõtmist ja tihti peale on isegi näha, kui on maja on olnud 100 aastat vana, võtate lahti, osa palki on võib-olla mädad, aga siit vahelt see samal, mis välja tuleb, see oleks nagu eile pandud. Et samal on selles mõttes ka jälle tänuväärne materjal, et ta sisaldab parkaineid ja sinna väga igasugune sitikas sisse ei tule, nii et ta on noh... Säilib hästi, eks ole, et nagu kui võtad vana lahti, siis on jah, et suvitav vaadata seda. Nagu näha, kuidas siis seda vara niimoodi nagu pimedaks saagida, et kui me päris vanasti seda saeti käsisaega, siis täna on ikkagi jälle elektrisaag mängu toodud. Et elektrisael on siis selline tera küljes ja selle teraga käiakse taga nii kaua läbi, kui kõik on pime. Nii et seal on kirves ka olemas, et ja, seda ikka kasutate ka, jah? Me suudame kirvega ka teha. See on nüüd nii-öelda traditsiooniline meetod, see on kõige traditsioonilisem meetod. Ja nii huvitav, kui see ka pole, me oleme igasuguseid kirveid proovinud. Et üks paremaid kirveid, mis tahumiseks me oleme suutnud leida, on kusagil Venemaal toodetud vene kirves. Ainult, et ta tuleb käiata siis vastavalt niimoodi, et ta hakkab meie tahtsi liikuma. Et samamoodi on võib-olla siin ka nende puurmasinatega asjadega, et alatega see kõige kallim tööriist ei pruugi kõige parem olla. Et eks me peame seda optimumi otsima. Mis tööris see on? See on niimeister ja sellega siis tõmmatakse need viimased servad, mis muidu tulevad, eks ole masinaga. Aga siin on puhas käsitöö. Selle sama riistaga kooritakse ka siis palgid, mis metsast tulevad. On üks nendest riistadest, millega kooritakse. No ka kui tihti te kasutate selliseid? Ma ei oska niimoodi öelda, kui tihti, see on teljas kinni. Teljas kinni, kes tahab sellele teete? Kes millist tahab, et jah, et me oleme nagu võimelised. Kes on nõus maksma? Jah, kes on nõus maksma selle päris ehtsa käsitöö eest, et ta saab selle. See oskus on meil olemas, need riistad on meil olemas ja... See võimalus on olemas. Saame teha. Kuidas selline palkmaja püsib konkurentsis, ütleme, selliste moodsamate lahendustega? Kindlasti on moodsamad lahendused, on kõik nagu orienteeritud või üles ehitatud rohkem siis selle energia kokkuhoiu peale. Ja selles osas kindlasti üks traditsiooniline palkmaja jääb vaeslapse ossa. Aga tal on ka väga palju siis pakkuda sellist, mida see kaasaegne ei paku. Üks kõige drastilisem näide minul on, kui me ehitasime Saksamaale ühele mehele palkmaja. Ta oli aastaid oli astmaige ja allergik oli ja siis üks arst soovitas tal kolida oma kivimajast välja ja ehitada omale palkmaja, puumaja. Ta tellis Eestist palkmaja ja umbes üks poolteist aastat hiljem jõuluajal oli äkki mul jõulukaardid postkastis ja see vana härra teatas, et ta on oma edast nagu praktiselt lahti saanud. Ja eks see asi on väga lihtne ja seletus on lihtne. Teatavasti palksein ei ole siis nagu mitte hingav, et kõik see hingab koos sinuga. Allergiat tekitataval elemendil ei ole siin nagu elu kohta.
selles mõttes on ta noh, tervislik on ta kindlasti. Ja noh, nagu ma ütlesin, et kuna uus lähenemine on energia säästlikkuse peale, siis selles osas me nii hästi ei konkureeri, aga noh, üks asi kompenseerib teist, et alati võib seda valemit ka vaadata niimoodi, et tuleb võtta maksimaalse soojapidavusega aknad, põrandad paremini soojustada, katused paremini soojustada, et me ikkagi sellesse mingisugusesse mudelisse me saame sisse. Sellise müra ja kibeda töösaatel valmivad siis tänapäeval palkmajad. Meie aga kohtume juba tavapärasel ajal reedel kahe nädala pärast. Kohtumiseni!